Nyob zoo, zoo cov phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Ntawm no yog kwv tij Hmoob neej tsa neej hlob tus yau na, tuaj qab teb qaum teb tuaj ua nyab laj qhev hlais yas nyob rau yav qab teb tas pw no na. Sawv daws tuaj nyob txom nyem ntsuav na, lawv tsis muaj vaj muaj tsev nyob ces cia li tuaj rub tsev tsev ntaub zoo li tom tej liaj tej teb, tuaj txiav ntoo txhos txhos ces rub tsev ntaub nyob no xwb, tuaj nyob txom nyem kawg na. Thaij qho rau sawv daws tau pom na. Tej yim no ces tuaj tuaj ces tuaj tos ntev ntev hnub ces npaum li xav leej tsis tau ua hauj lwm ces lawv khiav lawm tag na. Ces nyob tej lub me nyuam tsev zoo zoo, tej lub me nyuam tsev zoo zoo li qhov nej pom no. Khiav lawm tag tsis muaj chaw pw tsis muaj txaj muab txiag tshem tag ces tshuav cov tab txag no xwb. Ces tuaj lam tuaj muab tej niag ntoo txiav txiav sib tum sib tum nyob li no xwb. Lawv cov ntoo uas lawv cov hlais ces yog cov no na, cov no ntoo kuj loj loj thiab kuj zoo zoo kawg nkaus no thiab na, hais txog ntoo ces yeej zoo kawg thiab, tab sis xiam rau qhov hais tias tsis muaj chaw nyob chaw pw rau cov uas no kos mab kos los yog cov sawv aib noob sawv daws tuaj dej tuaj ze tuaj tsis muaj chaw nyob na. Ces tuaj ces lam tuaj nyob tej niag tsev rub ntaub nyob li no xwb, yog qhov txom nyem kawg. Fais siv los tsis muaj thiab na, lawv yuav tej no dig tuaj ces lawv rub tej niag xaim fais rau dig no rau sawv daws xaj teeb nyob rau lub sij hawm uas sawv daws mus no hlais ntoo tej. Tuaj ces tuaj nyob txom nyem kawg na, tuaj rub tej niag tsev ntaub zoo li no nyob xwb na. Tuaj qab teb qaum teb tuaj coob kawg, ntawm peb nyob no los qhov no yeej yog coob kawg thiab na. Nyob rau ntawm no, plas no rau puag tod tsev li tsev xwb na. Kwv tij neej tsa Hmoob feem ntau ces yog Hmoob no cov txom nyem tuaj ua npaum li xav zog hlais ntoo nyob rau ntawm no. Muaj cov kwv tij Nplog thiab kwv tij Pub Thawj yeej muaj thiab tab sis tsawg feem ntau ces kwv tij Hmoob lawv tuaj ua vaj ua tsev nyob ua khab ua khuav zoo li no na. Ntawm no ces yog lawv cov meb qhab uas lawv nyob tom nroog los tau koom tuaj muag rau cov neeg uas tuaj hlais ntoo no yuav na. Ib hnub no lawv kuj thauj tuaj ib lwm yav tav su nyob rau ntawm no. Tsis muaj fais ua noj haus ces lawv kom sawv daws nyias txiv nyias taws los haus zaub haus mov noj xwb. No ne, rau taws li no ces haus yus zaub yus mov noj xwb. Teb chaws no tawm kuj ntau ntau thiab, txiav tau tsheej pawg los li no ces thaum twg toob kas rau ces mam txiav na. Nyob rau hav ntoo no kuj tsis tshua sov pes tsawg thiab, xis nyob thiab tab sis xiam rau qhov tias tsis muaj ib lub tsev tseem ceeb qhov twg nyob es sawv daws tuaj rub ntaub no nyob ces muaj ntsis txom nyem sib ntsws xwb na. Muab thaij qho li no rau sawv daws saib xwb na.